Ko e 18 ko e ʻosi ʻa e taʻu ia, ʻa e foʻi taʻu ia ʻe 13. ʻA e tali ko ē lotu ʻi Pea, pea toki tali leva ʻi Maʻufanga. Taʻu ʻe 13. Taimi ni ʻa naʻe ʻikai ke fuʻu loko sai e lotu ia ʻa Savou mo meʻa he taimi. Taʻu ʻe 13. Ka ko e ʻuhinga ʻeku ʻomai ko e fakahisitōlia. He ko e ʻuhinga he naʻe taimi ia ko ia ia ʻoku lolotonga fai ko ia ʻa e fakafonua kovi ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Misa Peka pea mo e Uēsiliana. Taimi ko ia ʻoku tūʻuta mai ʻa Toketā Molitoni he kuonga ko eni, pea mo e pātele ko ia ko Pātele Kalino. Taʻu ʻe 13. Naʻe feʻunga pē pea tuha pē ia he ko e toketā ʻa Molitoni, toketā mo e pātele ko eni. ʻOmai leva pea ʻave leva ia ke ne fokotuʻu e lotu ʻi Maʻufanga. ʻAlu atu ko ē ʻa Kalino, ʻoku lolotonga felauʻaki pea fai e ngahaha he fonua kau ki he lotu. Fiemaʻu leva ʻe Kalino ia ke ʻalu ia ki he kōvana ko ia Falanisē ʻi Tahiti, ke fakamoʻoni ke maluʻi ia. He kapau naʻe fai ʻe Kalino ia e fokotuʻu lotu, ʻe siʻi fakapoongi ia ai. Kāinga faikehe ʻo fakafonua, ʻo fakatapu. Pea ko e ʻuhinga naʻe ʻosi ʻiloʻi pē he tangataʻeiki pātele ko eni, ko e vaka ko ia naʻe noʻo ko ia ʻi Tonga, naʻe ʻikai tali ia he ko e kaungāmeʻa ia ʻo Peka ia. ʻIkai ke tali ia ke heka ai ʻa Kalino ia ki Tahiti. Vaka ko ia hono hoko naʻe heka ai. ʻOmai leva mei ai ʻa e konisela, pea saini leva e konisela ʻo ne maluʻi e kau faifekau, maluʻi mo e siasi, kae maluʻi e Falanisē ʻa Tonga. Ko e meʻa ko ia e fakamoʻoni naʻe hoko, naʻe aʻu mai he kuonga ko ia e Tuʻi Ua. Hala ko ia e Tuʻi Ua. Taimi ko eni ʻoku lolotonga ʻi ai ko ē e ʻepikopō ʻiloa ʻi Tonga, e fuʻu siana Falanisē ko ē naʻe fā, ʻa ia ko ʻEnosi. ʻAlu leva mo Tipanio, na hangatonu leva, na hangatonu pē ki Palasi. Taʻu 16 Kuini Sālote, fekau ke teuteu ke fakanofo. Fakanofo ai ko e ʻuhinga ke, naʻe hanga leva he kau Fale Alea ʻi Tonga, ko hai koe ke ke haʻu tuʻutuʻuni mai, ke ke haʻu ʻo lea mai. Toʻo hake leva e tohi naʻe talite ai. Nau ʻohovale ʻo fakanofo ai ʻa Kuini Sālote. Fakanofo ai ko e tuʻi ia. Pea ʻo ʻalu aʻu ki he ʻaho ni, hala e tuʻi, kuo pau ke fakanofo e tuʻi foʻou, kae toki tanu ʻa e telio e tuʻi foʻou. Ko e ʻuhinga ia haʻamou manatu ki he senituli ko ia e Katolika, fakamanatu ai he fehuhu ko ia ʻa Tonga, Halaevalu Mataʻaho. Naʻa ne fakamanatu ai, paʻanga ʻe taha kilu, ko e kie lau hingoa, ko e kie lau teau. Pea puipui ʻaki e kie lau teau. Ko e ʻuhinga ia ko e fakamanatu ia ʻa Tipanio, ʻi he kei Haʻa Moheofo, ʻa Haʻa Moheofo. Pea ko e tuha pē ia mo taau, pea ʻave ʻa Malia Tupu ʻImakulata. Ko ia e tupuʻanga. Ko ia e fiemaʻu talanoa mei he motuʻa ko eni, ka ʻoku ou kole fakamolemole. Ko e ʻuhinga ka ʻoku ʻi ai ha taha, ko e tau taimi. Kole leva ka ko e Felise, miniti pē taha sekoni ʻe ua. Sio pē ʻoku kei fisihina ʻa e ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai. Pea ʻoku ou kole ke fakatulou atu pē. Ko e ʻuhinga ko e toki ʻilo pē ʻe au ia he mālōlō ʻa Sivita. Ko e ʻuhinga ko Felise Matoto ʻAma mei Haʻamoa. Mei kiʻi tama noho. Kae kehe ʻoku fakapuna he loto māfana. ʻOku houʻeikisia e anga ʻetau nofo, pea mo e lōnuku ʻa kimoutolu, kāinga lotu, ʻi he fakakau ʻaʻahi. Ka ʻoku ou fie ʻoatu meiate au e fakamālō, ke fakafofongaʻi atu e tafaʻaki ʻa Kama, ko au ia ʻoku ou siʻisiʻi, ka ʻoku ou tuʻu pē ke fai ha fakamālō. Kimuʻa ke fai ha fakamālō, te u fai pē kiʻi talanoa nounou, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Taumoepenu. ʻA e fānau tama ʻo Malia Tupu ʻImakulata. ʻIkai ke u ʻilo ki he hisitōlia, ka naʻe fai pē kiʻi vakuvaku. Kau kiʻi fakalavelave nounou pē ki ai. ʻI he taimi naʻe hāʻele mai ai ʻa Tāufaʻāhau, ʻi he fai ʻene tauʻi ʻo Tonga. Naʻe pehē naʻe fou mai ʻi Maʻufanga. Naʻe tokua naʻe hake hake ko e fuʻu pusi pē naʻe lele holo. Pea ko fē ʻa e tuʻu ke nau foki, naʻe fakatokangaʻi mai he tuʻi. Ke tuʻi e tama. ʻOku kohukohu mai e afi ʻi he ʻapi ko ʻUtuʻone. Naʻe teʻeki ke ui ʻapi ko eni ko ʻUtuʻone. Ko e toe kiʻi ongoongo ʻe taha naʻe toki maʻu mai mo ia. Pea tokua naʻe fekau ko e hā hoʻomou meʻa naʻe fai, ko e kohu ē kei kohu mai. Pehē tokua naʻe hifo hifo ʻa Tāufaʻāhau ʻo aʻa atu ʻi Maʻufau. Pea ʻalu atu ko e tangataʻeiki mo hono fanga tuofefine. Ko e tangataʻeiki ko eni ko Haʻamonga. ʻOku fai mai pē ʻene feitunu. Pea ne tuʻu e ʻeiki mo hono fuʻu tao ʻo ne pehē atu, ko hai koe? Ko hai koe ʻoku ke nofo ai heni? Kuo ʻosi e kakai ki Pea. Pea tokua ko e ʻaho ko eni naʻa ne hanga ʻo hokaʻi ai hono fuʻu tao ʻi he ʻapi ko ʻUtuʻone pea pehē, naʻe haʻu mei ai e vai pea mo e ʻoneʻone. Naʻa ne taaʻi hono tao ʻi lalo ko e meʻa naʻe haʻu ko e vai mo e ʻoneʻone. Pea ʻaho ko ē naʻe ui ia ko ʻUtuʻone. ʻOku ou fakamolemole pē kapau ʻoku fehālaaki hoʻo maʻu. Ka ko e ʻuhinga talanoa pehē ni. Pea he kamata mei ai, naʻe fakalaulau mai ai ʻa e haʻu. Pea iku mai ai ke fakanounou pē hono foaki ʻo e ʻapi siasi. Pea hanga leva e siasi ʻo fokotuʻu e ʻapi ko eni ko ʻAhopanilolo mei ʻUtuʻone, ko Malia Tupu ʻImākulata. Pea ko e ʻuhinga e fakatalanoa ko eni ʻoku pehē ʻikai ke ʻuhinga au ia ki ha taha. ʻIkai ke ʻuhinga ia ko e ʻuhinga ko hai. Ko e ʻuhinga ko koe mo koe mo koe, ʻoku ʻi ai hoʻo totonu, he ko Malia ʻImākulata, ko e faʻē ia ʻa e siasi. ʻOua naʻa pehē mai ha taha ko Malia ʻImākulata ia ʻaʻana. Pe ko e kulupu ko eni ke pehē mai moutolu ko hoʻomou Malia ʻImākulata. Ko koe, ko tautolu kātoa, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ki Malia ʻImākulata. Ka kapau ke nofo hena ʻoku ke fie kau he kulupu, ʻikai ke toe ʻapalai ia. Mou meʻa mai ke tau kaungā fononga. Ko e ʻuhinga ia e fakatalanoa. ʻIkai ke ʻuhinga e fakatalanoa, ko e ʻuhinga ke toe ʻomai ha faʻahinga meʻa. Ko e ʻuhinga pē e talanoa, ke ʻomai kitautolu ke tau ʻiloʻi. Ko ʻetau totonu, pea ko tautolu, totonu pē ko e meʻa pē taha. Pea ne pehē, ʻoatu e fakamālō māʻolunga mei he tangata māʻulalo ko ē, fakamālō atu ki he taki e kulupu, pehē foki kia Taumepeni, ʻa e lahi ke fai. ʻA foʻi e fakamālō mavahe ki he tangata ko Matoto, Siolaʻa, tangata ena naʻa mau ngāue mai ʻaki he ngaahi taʻu ko ē, pea ko ia ʻoku tokoni ki heʻemau, ki he taki. ʻA foʻi e fakamālō heni kia Kotikioe Simote, ko e ngāue ʻoku ke fai, teʻeki ai pē ke ke aʻu ko e tamai. Ka te ke aʻu ko e meʻa. Fakamālō atu kiate koe pea mo e fāmili. Simeone, ʻoku mau lau ko e koloa. Mau lau ko e koloa, kae maʻu ʻa Simeone, ko e taha eni e kau faihiva. Ko koe ʻoku ke faihiva, meʻa mai. Pea mo fē, ʻoku tokolahi pē ke mau kau faihiva. Ko e foʻi toko tolu ko ē ko e kau faihiva ia. Naʻe pē, ke fanongo. Ko e finemotuʻa ko ē naʻe toki lea atu, ko ʻeku faʻētangata ia. Pea mo Soana. Ko ʻeku faʻētangata eni hiva, ka ko au ʻoku ʻalu ʻo uta holo. Kae kehe, toki maʻu e tāpuaki, ka ko hono fakakātoa. Ko e maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Pātele, pehē foki ʻa e kau ʻaʻahi puleʻanga, pehē ki he kau, kiate kimoutolu kotoa kāinga, kāingalotu, kāinga ʻofa. ʻOfa lahi atu.